Гьаб унтул заманаялъ нилъеде тӀаде бачӀарал унтарал чагӀиги гӀемер ккедалха, гьелъул хӀакъалъулъ хал гьабунани, аскӀов вугев чи унтунги вихьана, холеги вихьана, унтулел рукӀинги лъана, гъоб Рамазан моцӀалъул заман бугунанигиха, дица аскӀор ругел гӀадамазул пикру гьабураб мехалъ, кӀал кколев вукӀинчӀев чиха, дун ватаниги, дир вац ватананиги, я кӀал ккун, как балев вукӀинчӀев чи, я какде вуссун, как бала дица нагагь унтун дун хванани абураб, нилъер чорхол гӀамал хисичӀо, диналъул вацал. Гьедин хисичӀеб мехалъ Аллагьас нилъее тӀай тӀамизе рес буго кӀиабизеги гъоб унти. Ва гъоб жо яги Аллагьасул гӀакъуба-гӀазабалда божунгутӀийищ? Ва хвезехъин вукӀин лъалев вуго, унтун вуго. Ва цониги жо хиси ккелари, тавбу гьабунниги, тӀаса лъугьаги абун гьарунниги, нилъер черхалъул гӀамал хисичӀо, гьадиналъул вацал. Нилъер хисичӀунани, Аллагьас нилъее тӀаде гъоб унти биччазе рес буго. Нилъеца кидаго тавбу гьабун, Саид-афандиясул тӀахьазда, къуддиса сирругьу, щибаб тӀамачалъул ахада гьечӀонаги, кӀиабилалъул байбихьуданиги гъоба ахада воре тавбуялда тӀачӀи гьабе абулеб буго.